Hi leilung tlun ih nang le kei miluat kan si theinak dingah cun tuihsun ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi tho lo sehla miluat kan si kem. Kan hrangih a thihnak ruang men hin nang le kei hi miluat kan si thei maw? Kan ruat ṭha kei uh. Jesuh Khrih kha kan hrangih a thihnak ruangah nang le kei miluat kan si maw? A thihnak ruangah nang le kei kha nun thar a neitu kan si maw? An vuaknak vual ruangah nang le kei kha tidam kan si maw? Kan hrangih a tuarnak, vuak a tuarnak ruangah khan nang le kei kha kan dam maw? Tuihsun ni ah kan ruat ṭha kei uh. Tuihsun ni ah Jesuh Khrih an vuak vualnak, an vuaknak, a tuarnak pawl ruangah nang le kei midam kan sinak le Jesuh Khrih ih a thihnak ruangah nang le kei miluat kan sinak le kumkhua nunnak kan conak cu a thawhlehnak ruangah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ih neh lo ih a thawhsalnak ruangah nang le kei hi miluat kan si ih, nang le kei hi midam kan si ih, nang le kei hi sal sung ihsin miluat kan si. Curuangah hokhaw kan Bawipa in Ca Thianghlim sungah nannih cu ka rual nan si in ti, a cang le ka fa nan si in ti. Pathian in, Pathian ih rual kan si, a rualpi ṭha kan si, Pathian ih a fale kan si, a duhdawtmi a miphun kan si. Cumi pawl hmuahhmuah cu amai thawhlehnak ruang ihsi a rung thlengmi kan par ih a thlengmi pawl an si. Curuangah tuihsun ah thawhlehnak ih kan par ih a thlengmi, thawhlehnak ruang ihsin kan ngah thei lo dingmi kan ngahmi pawl hi tuihsun ah tawite in ka run rel ding. A pakhatnak ah ziang a si ti le cu nunnak thar in pe. Jesuh Khrih a thawhsalnak ruangah nang le kei kumkhua nunnak in pe. Nunnak in neihter. Cumi cu khuitawk ah kan hmu thei ti a si le cu Galati a tumpi 2 a fate 20 sungah, "Kei cu Khrih zawngah khengbet in ka um, a nungtu cu kei ka si nawn lo, keimah ah Khrih a nung sawn a si. Atu taksa ih ka nun hi in duhdaw ih ka hrangih pe awtu Pathian fa zumnak ih nung ka si," a ti. Tuihsun ni ah nang le kei kan nun hi in duhdawtu Khrih ih, Khrih thihnak ihsin a thosal ih a nun ruangah nang le kei hi nung kan si. Hi nung a timi tu sawn hi tui kan lei taksa ih nung si sawn loin kumkhua nunnak, van khua le ti co ih kumkhua nunnak kan sunglam ih nungmi thlarau nunnak tu sawn hi a sim duhmi a si. Curuangah nang le kei kumkhua thi nawn lo ding ih nung kan sinak ding cu Jesuh Khrih thihnak in a thi ih cuih thihnak ihsin a thi, a thawhsal ih a nunsalnak cun nang le kei khal in kaitho ih in nungter ve a si. Cuih a nunnak a ṭawmpitu kan si ruangah nang le kei khal Khrih Jesuh cu kan sungah a nung ih nang le kei khal a sungah kan nung ve ih cuticun a nungmi kan si. Pathian hmin thangṭhat um seh. Cucu thawhsalnak ih kan hrangih hna a ṭuanmi, thawhsalnak ih in pekmi laksawng a si. Hitin a ti, Ezekiel le Amos sungah cun, "Ka thihnak ah nan zate in nan thi thluh ve," tiin thukam hlun sungah a rak simmi a um. Cuih Jesuh Khrih a thihnak ah nang le kei kan thi thluh ih, cuih kan thi thluhmi cu Evi le Adam ihsin Pathian hnenih an bawhsiatnak cuih sual kha, cuih sual nangmah le keimah ih hnenih a cem thei lo ih a um ringringmi kan sungih sual kha Jesuh Khrih a thih tikah, cuih a thi thlan sungih an phum ah khan phum thluh in a um ve ih, Cui thlan sung ihsin Jesuh Khrih a thawh sal tikih nun thar ih a thawh tikah nang le kei khal kha cui kan sualnak pawl hmuahhmuah thlan sung ih phummi tel lo Pathian mithmuh ih miding fel thiamcotermi mi thianghlim ah Jesuh Khrih in nang le kei khal kha in thawhpimi cui nun a neitu cu kan si. Cucu thawhsalnak ih kan hrangih hna a ṭuanmi nunnak thar timi cu kan hrangih in pekmi a si. Pakhatnak, a pahnihnak ah ziang kan hmu thei le ti a si cu thiam in coter. Thiam in coter ih cumi cu Rom a tumpi 4 a fate 25 sungah kan mawhsualnak ruangah anih cu hlan a si ih kan mawhsualnak, nangmah le keimah ih sualnak, nangmah le keimah ih mawhnak ruangah anih cu hlan a si ih thiam kan conak dingah anih cu thawhter a si. Thiam kan conak dingah anih cu thawhter a si. Bawipa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah ih sualnak ruangah Pa Pathian in kan hrangah thi dingin hlan a si ih pek a si ih, asinain thihter a si ih, cui mi cu nangmah le keimah thiam kan co theinak dingah Pa Pathian in Jesuh Khrih cu a thoter lala a si. Thiam coter timi cu ziang a si? Cucu Pathian mithmuh ah nang le kei hi mi thianghlim kan si ih, Adam ihsi kan neihmi sual, cui sual cu Pathian in in hmuhsak nawn lo ih, in theihsak nawn lo ih, in hmuhsak nawn lonak dingah Fapa Jesuh Khrih cu a hmang ih, cumi Fapa Jesuh Khrih hmang ihsin in tlen ih, in ti thianghlim ih, thiam in coter. Cui thiam in cotermi ihsi cun kanmah ih sual kha Pa Pathian in a hmu nawn lo ih, kannih kha mi thianghlim, mi fel ah Pa Pathian in in pom a si. Hitihin ka run rel ding. USA ram ah thuṭhennak zung hmun tampi a um. USA cozah in dan a tuah ih, cui dan a tuahmi a pahbaltu pawl cu thawng an kai ih, ṭaya zungah an feh ih thu an ṭhen. Cui thu an ṭhen tikah a sini pawl in anih cu himi sin a sual lo a si an ti thu an ṭhen, ṭaya tuci pa in an thu pawl hmuahhmuah a zaten a ngai thluh tikah, hi nu, hi pa cu thawng tla nawn hlah seh. Tuihsun ihsi in hi a sualnak pawl hmuahhmuah cu hlipsak a si thluh. Sualnak hi pa hin a nei nawn lo. Thawng a tla nawn lo ih a inn ah tlung seh, a luat a si, tiin ṭaya tuci pa in thu a suah tikah cumi pa in a suak. Thawng inn ihsin a luat. Cui thawng inn ihsin a luatmi pa cu kiang le kap minung pawl cun, anih cu mi that pa a si, anih cu mi ṭha lo a si, mi sual a si, ziang ruangah ha thawng tla lo in hitawk a lengah a um ih, ziang ruangah ha thawng inn sungah um lo ih a ra suah, tiin rel rero in, tiin soisel rero khal sehla, ṭaya tuci pa in nang cu na sual nawn lo. Hitawk thawng inn ah na um nawn lo ding ih, na inn ah taiten va tlung awla na duhmi tuah aw ti a luattermi pa a si cun a tlung. Midang ih rak hmuh in sual si khal sehla, ṭaya tuci pa in na sual nawn lo ti a tlunter tikah cun mi luat a si. Cuvekin nang le kei khal Pa Pathian ih mithmuh ah, midang mithmuh ah thianghlim lo, misual, mi ṭha lo kan va si a si khalle, Pa Pathian ih mithmuh ah cun nang le kei cu Fapa Jesuh Khrih hmangin thiam cotermi kan si zo ruangah Pa Pathian mithmuh ah nang le kei cu mi thianghlim kan si. Misual kan si nawn lo ih thiam cotermi kan si. Cui thiam cotermi fale kan si ruangah Pathian mithmuh ah nang le kei cu sualnak nei nawn lo, mi thianghlim kan si. Cucu thawhsalnak ih kan hrangih a tuahmi, a ṭuanmi, a laksawng a si timi tuihsun ah ka sim duhmi si. Cun a pathumnak ah ruahsannak nung in neihter. Reipi ka sim lo ding. Ruahsannak nung in neihter. Kuatkhat Piter a tumpi 1 a fate 3 ah ziangtin kan hmu ti si le cu, anih cu mithi lak ihsin Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah ruahsannak nung nei dingin nasa zetmi a zahngaihnak in in hring a ti. Ruahsannak nung nei dingin a nasa zetmi a zahngaihnak in in hring a ti. Hinah anih cu mithi lak ihsin Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah a ti. Anih ruahsannak nung nei dingin, ruahsannak nung nei dingin a nasa zetmi a zahngaihnak in in hring a ti. Himi ah hin tahṭhimnak pakhat ka run la ding. Lailam ihsi a ṭhanglianmi pawl cun kan thei ding i, hitawk USA i a ṭhanglianmi pawl cun kan thei lo ding i, curuangah USA pawl khal i an theihthiam i, USA a ṭhanglianmi pawl khal i an theihthiam dingah cun, hitawk kan biakinn kiangte ah hin kan dungkum ah cun ziang an cing ti le cu behrum an cing. Behrum kha Mirang in ziang an ti saw? Soy, soy maw? Soy, soy e. Soybean. Soybean an cing. Cule tuikum ah cun khawn tla an cing men thei pakhat khat. Thlaici an cing i, khai thlaici an cinmi kha ziang ruangah an cin ti si le cu, vainim mu fangkhat tein le soybean mu khat tein leilung sung i an phum tikah, khai mu khat te a hung keuhmi si in mu tampi a rah suak ding timi kha lo neitu pa in ruahsannak tumpi a nei. Cui ruahsannak tumpi a neih ruangah cun khai vainim ci le soybean ci kha a cing i, cuticun leilung ihsin a hung keuh i rah tampi a hun rah. Cucu a neitu pa i ruahsannak kha a si. Ruahsanmi kha a si. Curuangah lo neitu pa in lo sung ihsi in vainim tuikum tampi ka neih theinak dingah, soybean tampi ka neih theinak dingah, himi zat, himi zat ka cing ding i, tiin tampi ka nei ding i, ka zuar ding i, cutiin paisa ka ngah ding i, kan innsungsang cawmawknak ah kan hmang ding timi ruahsannak thaw in lo a tuah i thil a cing. Tlawngta pawl in tlawng nan kai i ca nan zir i, ca nan zir tikah zir menmen nan zir lo. Bachelor ka ngah ding, MA ka ngah ding, cuihsin kei cu law ka la ding, cuihsin kei doctor ka zir ding, cuihsin kei business ka zir ding, tumtahmi nan nei thluh. Tumtahmi nan nei i, cui nan tumtahmi nan neihmi cu nan upat tik i nupi pasal nan neih le fate nan neih tik i nan cawmawknak ding le nan nuntu khuasaknak ding i ruahsannak thawi nan tuahmi, kan tuahmi kha si. Cuvekin nang le kei khal hi leilung tlun i kan nun sungah cui kan ruahsannak vek i kan tuahmi cu, cui ruahsannak ihsi thil kan tuahmi cu nitinte kan nunnak ah a ra thleng sal i a cu a miat kan ngah sal a si. Cumi ruahsannak nung kan neihnak dingah cui Jesuh Khrih cross par i a thi i a thawhsalnak in cui ruahsannak nung khal cu in tuahsak a si. Cucu ziang a si ti le cu tui ka simmi, tui ka relmi cu leitisa daan ihsin ka rel. Asinain cui ruahsannak nung cu ziang a si, ruahsannak nung Jesuh Khrih in neihtermi, a thawhsalnak ihsi in neihtermi cu kan thlarau cu a thi thei nawn lomi, a siat thei nawn lomi, kumkhua meilipi tla lo dingin, nuam zet i um dingin, vankhua le ti um dingin, tiin ruahsannak nung thaw in ruahsannak thar in pe a si. Tuisun ni ah vanram ka thleng ding i, vanram ah nuam zetin ka um ding timi ruahsannak nung nei lo si bang ta um nung la, kan zate hin tuisun ni hi tawk i Pathian kan biak kan khawm i, Pathian kan thangṭhat i, cu lo a si le rundamnak thuthangṭha kanmah i kan phuan thei lo hmanah mi an phuannak ah Kan sum le pai Pathian hnen si kan donmi thluasuah tein kan rak tel maw? A phunphun Pathian hnaṭuannak ah tiin theitawk ih kan tuahmi pawl kan tuah a ṭul kem, kan ti a ṭul kem? Ziangtin nan ruat, ziangtin kan ruat? Ṭul lo ve si lo maw? Asinain tuihsun ni ah cumi pawl cu ziang ruangah a si kan tuah? Cumi pawl cu kanmah vek kumkhua nunnak a nei lotu pawl in kumkhua nun an neih venak dingah ti duhsaknak thaw in, cui ruahsannak nung kan thih hnu ih kan thlen lehnak ding ti Pa Pathian ih fiang zet in simmi kumkhua nunnak kan neihnak, kumkhua nunnak kan neihmi kan ruahsannak nung cu, cumi ruahsannak nung midang a nei hrih lotu pawl ih an neih venak dingah nang le kei khal tuihsun ni kan ṭuannak a si. Cumi ṭuan thei dingin le cui ruahsannak nung nei ding ih in tuahsaktu cu kan Bawipa Jesuh Khrih thawhsalnak ruangah hin a si. Zumtu u le nau pawl, tuihsun ni ah ruahsannak nung a nei zotu an si maw? A nei hrih lotu ha kan si. Cun a palinnak ah ziang ha in tuahsak le Korin kuat khat a tumpi 15, a fate 54, 57 kha ka run siar ta ding aw, malten khami te kha cu. Cule a ṭoihral theimi hin a ṭoihral thei lomi a hruk ih, a thi theimi hin a thi thei lomi a hruk tikah thihnak cu nehnak in a dolh ṭheh. Maw thihnak, na mi nehnak hmanrua cu khuiah so? Maw mithi khua, na nehnak cu khuiah so? Ti ih nganmi cu a thleng kim ding. Tuihsun ni ah a palinnak ah thawhsalnak in in pekmi cu ziang a si ti le cu nehnak, nehnak in pe a si. Nehnak in pe. Kan ralpa Satan in tuihsun ni ah hiti vekin ruahsannak nung kan neih thei lonak dingah, cun thiamco fate kan si ti kan thei awk thei lonak dingah, cui si in ziang a si ti le cu nunnak a neimi kan si ti kan thei awk, kan pom awk thei lonak dingah a phunphun in kan ralpa Satan in hna a ṭuan. Cun cumi pawl a thlen lonak dingah kan ralpa Satan in cumi tikcu le caan a thlen lonak ding a si. A thlen hlan ihsi khal in kan ralpa Satan in nasa tein hna a ṭuan. Cui a hnaṭuannak pawl cu khuitawk ah kan hmu thei. Mosi san lai si khal in kan hmu thei a si. Mak nan ti maw, Mosi san lai kan hmuh? Ziangtin kan hmu thei ti le cu Baibal Ca Thianghlim sungah, nunau fa in na lu a riau rial bek ding timi kha Ca Thianghlim sungah kan hmu. Cumi na lu a lo rial bek ding timi a famkim lonak dingah cun Faro hmangin Mosi san lai ah ziangtin an rak hmang ti le cu Israel mi pawl hnenah naute mipa hmuahhmuah thah thluh ding timi in a pakhatnak ah Satan in hna a rak ṭuan. A awngmin maw, awngmin lo. Faro hmangin Israel mi pawl Egypt ram ihsin a hruaisuak. A pahnihnak ah khuitawk ah kan hmu leh lala, Herod hmangin Satan in hna a ṭuan lala. Bawipa Jesuh Khrih Bethlehem khua a rung suak kan ti, a thuanthu kan thei. Cumi ah nauhak kum 2 hnuai hmuahhmuah thah thluh ding ti Herod in daan a run suai. Bethlehem kiangkap mi hmuahhmuah a run that thluh. Cucu Satan ih hmanrua a si. Asinain a awngmin maw? Awngmin cuang lo. Cumi hnuah khuitawk ah kan hmu thei. Jesuh Khrih hi leilung tlun ih a tlanlen lai ah, hi Thuthang ṭha a sim rero lai ah, Mark a tumpi 4 sungah ziangtin kan hmu bet ti si le cu, tipi sung ih dungthluntu pawl thawi lawng sungin um lai ah, tisuar in a nuai ciamco ih thi thluh dingin Satan in thli le ruah hmangin a rak ti thotho. A neh maw? A neh cuang lo. A phunphun in Matthai bung 6, Matthai 16 sung khalah Peter a dungthluntu sung ihsin Peter khal kha Satan in a rak hmang lala. Aw, hi na in dingmi khuatthla hi, hi na thihnak ding hi Bawipa a hrehum tuk tiah hlah ti Peter hmangin Jesuh Khrih cu Satan in a rak thlem tum thotho kan hmu. Bawipa Jesuh Khrih in ziang a ti? Nang Satan ka dungah feh aw a ti. Peter, nang ka dungah feh aw ti lo. Nang Satan ka dungah feh aw a ti. A sung ih a ummi tu sawn kha si Jesuh Khrih in a ti. Tuihsun ni ah nang le kei khal Cuti vekin Satan in a phunphun hmangin Bawipa Jesuh Khrih in hi nehnak thu kan hrangih a phuan dingmi cross parih a thihnak ding pelhsolh dingin thihnak ih neh lo a si dan thu mi hmuahhmuah ih theih ih phuang suak aw ding ih nasa zet ih a cangsuak dingmi cangsuak lo ding Satan ih hna a ṭuannak pawl hmuahhmuah hi neh loin Jesuh Khrih cu thihnak ihsin a tho sal. Cucu nang le kei in kan parah a thlentermi cu Satan in Bawipa Jesuh Khrih cu tlukin a thlem ih tuihsun ni ah nang le kei khal Satan in nang le kei khal tuihsun ni ah a phunphun hmangin in thlem in ti, asinain nang le kei khal Satan ih neh theihmi kan si lo timi tuihsun ah hi thihnak ihsi a tho sal Jesuh Khrih thawhsalnak nun ih nang le kei khal ih in hmuhtermi a si. Tuihsun ra suaktu zumtu le nau pawl kan zate in hi thawhsalnak cun nang le kei nunnak in pe ih thiam in coter ih thiam in cotertu lawng si loin nehnak ziangkim tuah thei dingin nehnak in pe ih ruahsannak nung in pe a si. Cucu kan hrangih Bawipa Jesuh Khrih a thih ih a thawhsalnak ih laksawng in pekmi a si. Tuihsun ah cumi a co ngahtu, a nei zotu kan sinak dingah kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh.